Marlunngornermi Illeq aallartiinnaqaaq. Pikki, illit erinarsortarpit imaluunniit savatortarpit? Uu, erinaginnerpaanngikkaluarlunga, iggarinnerpaanngikkaluarlunga tamaasa misilinnikuuakka. Tassa savatunngikkaluarluta, erinarsunngikkaluarlutalu unnummut sapaatseqarfimmi inuuneq kiisalu erinarsoqatigiinneq peqataasarneq takusaqarfigisussaavagut. Noah, aamma tassa toqqaannartumik attaveqartussaavugut, isiginnaartartunut soqutiginartorujussuarmik ilaa. Suu, tassa unnuk manna Tasiilamut toqqaannartumik attaveqartussaavugut, erinarsornermik nuannarisallit aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Sammisassatsinnut aatsaannaq taakkartukkatsinnut tunngatillugu maani aallakaatitsigimmi pulaartoqarpugut, aajukulu arnat issiasut. Tassa sapaatseqarfimmi ukiuni arlalissuarni inuusimasoq Inge Nielsen, taavalu sapaatseqarfimmi peroriartortoq Tupaarnaq Bjerre Motzfeldt, kiisalu erinarsoqatigiinni nipikkunni siulittaasoq Atangana Hansen. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Inge Nielsen, sapaatseqarfimmi angerlarsimaffimmi atuartitaasarnerup suut iluaqutissartarai? Ilinniartitsisutut ilinniarsimanngikkaluarluni pisussaaffittut tiginikuuara meeqqakka namminneq atuartissallugit. Taava atuagarsorneq imaluunniit malittarisassat peqqussutit malikkaluarlugit kisianni kiffaanngissuseq angisoorujussuaq pigivara taavalu uanga nammineq isumaga malillugu, uummatiga malillugu atuartitsisarnikuuvunga. Tupaarnaq Bjerre Motzfeldt, tassa illit aamma meerannguullutit sapaatseqarfimmi peroriartoravit, inuttut suut pissarsissutiginikuuigit? Uanga isumaqarpunga sapaatseqarfimmi meeraanikuunerma, peroriartornikuunerma ullumikkut inuuninnut sunniuteqartorujussuusoq. Soorlu assersuutigalugu nammineersinnaanermut taavalu allanik naatsorsuuteqarpallaarnani inuusinnaanermut. Atangana Hansen, erinarsoqatigiinni peqataassaaneq imminut qanoq piumaffigisariaqarpa? Erinarsorneq nuannaralugu kajungernartuaannarpoq aggernissaq. Arlaatigut pisortanut erinarsoriaqqusaasaratta imaluunniit inuinnarnut nalliuttorsiortunut. Taamaammat aamma sungiusartarnernut aggertarnissaq pisariaqarpoq. Piorsarsimassuseq qanimut sapaatiummat tassa ippassaani aallakaatitinneqarmat sapaateqarfik Qanisartuut aallakaatitassiarineqarpoq. Ilaqutariinnguillu tassani najugallit imminnut pilersortuupput. Nalunngiffaarippoq qanoq iliuusallugu. Niklas 12-inik ukioqarpoq aanalu eqaluttaani nammineq tisavai. Qanoq eqalunniarpit? Assi. Sumi? Saqqaakkuuga. Maannakkut suliarerujoorpat? Ammarterlugu. Sungiusimaarnarpit taamaaliortarneq? Savaateqarfimmi Qanisartuuniippugut, maani ilaqutariilluunnikkut najugaqarput, taakkuullutillu ilaqutariit kinguaariit pingajui maani savaateqarfimmi ingerlatsisut. Ilaqutariit marlunnik meeraqarput. Eqqaamioqarlutillu nunakkut orneriaannaannarmik. Ilaatigut 10 kilometerisut ungasitsigisumi najugalinnik. Meeqqagut ila meeraqatituarigamigit eqqaamigut meerai. Taava sapinngisamik tassa pulaartaatarpugut, illoqarfimmiutulli ila naapiinnarneq ajoratta kisianni tassa pulaartaaneq. Nuannertorujorujussuarmik tassa atarput maani eqqaamiusugut. Aammami inissisimaffiup taannaagami tamatta. Taava assut nuannequtigisarpaat meeqqagullu atarrannermut aamma ineriaasiit taakku ila assigiinnermut. Taava illoqarfimmiunut allaalaarlutik Imminut paaseqatigiissinnaanerpasilaartarlutik. Nuannertorujussuuvoq. Savaateqarneq savaateqarnerinnaanngilaq. Una ateqanngilaq. Savaatillimmi amerlasuut nammineq naatitaminnik aamma nerisaqartarput. Ilaqutariit uku aamma nammineq naatitaminnik peqarnissartik soqutigisaraat. Kartoffelillu ruuallu assigiinngitsullu, salaatit, rødbeder, kålit, ja, assigiinngitsut. Ruuatigut naalernikuugama pitsaviupput. Taava ruuat assigiinngitsut. Kangikinnerit tassa taakku ruuartai anginerupput massakkut. Nerisaqarnermilli kisiat nammineq pilersunngillat, aammattaaq maani illumi pingaartinneqarpoq nammineq assassukkanik tuniniaasarneq. Aajukua misiliitissatut meeqqallu samminikuusarput ukiinnarpat ujaqqanik katersueriarluta ammalortunik. Taava sissatsinni qissiaqartarnermik atorluarniarlugit misilinnikuugatsigit. Tigeriaannarnik arlaannik suliaqalaarluni. Meeqqanut peqqinnarsorigakkit aamma sanaartukkaminik imminut pilersitarisaminik, tassami oorerseersinnaaneq, takutikkusullugu savaatillit festernerisa nalaani akiginiaatinnikuuakka nammineq perusummata. Saara Narsarmiuuvoq maanilu najugaqalerluni 2005-imi. Saara illoqarfimmi peroriartormat aperaara maani inuilaami najugaqarneq kiserliornarnersoq. Nuanneqaaq, uanga allatukuluup tassami takorloornikuugakku. Kiserliornartutut assut tassami takorloortarnikuugaluarakku. Tusartakka taamaakkajuttarmata. Kisianni kiserliortutut misiginikuunngisaannarpunga. Ingi, tassa savaateqarfimmi kiserliorneq allatut isigineqarsinnaasarunaraluartoq ilanngutassiami Sara Lundgaard Jensenip oqaatigaa kiserliornanngitsoq. Qanoq illit taanna Ilumoorpoq, aamma Saara isumaqatigivara. Suliassaqartarnermik ullaamiit unnuk tikillugu. Soorlu atuartitsineq, nerisassiorneq, iffiorneq, errugassat, errortassat, silami suliassat savaasivimmilu. Taava unnukkut piareersaasiorneq atuartitsinissamut aqagumut. Taava tassa unnuaq qeqqartinnagu naammassigaangatta nuannaartarpugut. Tupaarnaq, savaateqarfinnut allanut qanilaassuseqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Aamma uagut meeraagallaratta soorlu pingaartiinnavittarnikuuarput eqqaamiuttunnut meeqqanut allanut pulaarnissarput. Aamma qujanartumik angajoqqaat aamma kiffaanngissuseqartorujussuartarnikuugaminga soorlu nammineerlunga firehjulerlunga imaluunniit hesterlunga meeraqatinnut pulaartarnikooqaanga. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq peqateqarnissaq savaatilinni allani. Ilanngutassiami aamma takuarput Saara tassa assigiinngitsunik sammisaqartitsisartoq. Atagana illit savaatillit isumassarsiullaqqissuunera qanoq isumaqarfigaajuk? Fjernsynikkut assersuutigalugu takusartakkakka aallakaatitassiat savaatilinnut tunngasut nuannarisarpakka. Aamma takusarpakka qanoq assassukkat tungaatigut isumassarsiullaqqitsigisut. Nuannertarput. Ja. Tassa massakkut qanisartuunukaqqissuugut, tassa savaatileeqqat, tassa savaatillit meerartaasa mikineraninngaanniit angajoqqaanit atuartinneqartarput meeqqallu pissarsiaqartarlutik. Sumukalerpugut? Atuarfimmut. Tukalaarpoq. Savaateqarfimmi qanisartuuni Sara Lundgaard Jensenip meeqqani Niklas paninilu Maja uani inimi atuarfimmik taasartagaani ulluinnarni atuartittarpai. Illoq manna sanaleratsigit aalajangereernikuugatsigit ineq ataaseq kilerimiit atuarfissatut atissallugu. Peqqussutit malillugit meeraq atuartinneqartussaavoq, tassa illoqarfinni. Meeqqat atuarfiini ingerlariaaseq assigalugu ingerlanneqartussaalluni. Tassami pinngitsoornata meeqqagut atuartissaagamik. Taava imaatertukuluuvoq. Maani uagut nalunaaqutaq qaffaarikkatta atuartissaatilluta. Ullaakkut nalunaaqutaq qaffaarilluta ullut tamaavisa atuartarpugut angalatinnata pigaangatta. Skiimarput imatut inissinnikuuarput Niklas aajuku allatai ullui. Taava Meeqqat savaateqarfimmi atuartinneqartarneri angusarissaartarneranut peqquteqartoq Saaqap ilimagaa. Malunnartarpoq atuagarsornikkut pissarsiaqarnarneri risartoq meeqqanut. Kisimiillunga uanga atuartitariakka tassami meeqqat marluinnaagamik. Taava atuagarsornikkut angusai immaqa annertulaarsinnaasarlutik immaqa illoqarfimmi naleqqiullugu. Arlaatigut ilinniagaqarnikuuvoq atuartitsinissannik? Naamik, GU naammassinnikuuara, ilinniaqqinnikuunngilanga. Taava tassami pikkorissarnerit maannakkut aallartinnikuupput, kisianni ukiut tassa arfineq-marluk pikkorissarnanga sunikuunanga atuartippakka. Imminut atuartinneqarnikuunera aallaavigiinnarlugu. Arlaannik amigaateqarparpit atortussamik? Amigaateqalaarsinnaasarpugut, kisianni tassa pissarserniartarpugut atuarfimmi pisinnaanngikkutta arlaannik imaattoq. Qujanavissumik internetteqarattami piniartariaannaviusarpugut. Niklas 12-inik ukioqarpoq Maajalu 9-inik ukioqarluni. Meeqqat ukiui nikingammata Saaqamut apeqqutigaarat tamanna unammillernarfeqarnersoq. Tassa imaatiinnartarlunga. Siullermik Niklasi aallartitsikkiarlugu suliassaani Niklas anginerinermi ikiugassaavallaarneq ajorami. Taava suna sammissaneraat ima aallartitsikkiarlugu Maaja imaatertarpara. Saaqalli ilinniartitseriaaseq alla misiligarpaa. Taava ukioq manna misiliutissatut aallartinnikuugatta, fagit ataaseq ullormut kisimi pisarlugu. Taava tallimanngornermi fagit kingulliit, tassami naturfag, personlig udvikling, historie, tamakkukujuit. Taanna iluaqaaq. Ulloq ataaseq soorlu qallunaatuuinnaavilluta. Taava imatut misinnanngitsoortarluni uku ilikkaliivillugit allamik saatarluni. Taava kisianni sivisuumik sammisarlugit. Saaqakkut ernerat Niklas aggustisi aallartilaartoq Qaqortumut meeqqat atuarfianut 8. klassimi atuariartorluni aallarpoq. Savaateqarfinni qulini meeqqat angerlarsimaannarlutik atuartut katillugit 15-it atuartinneqarput. Ingi, tassa takusaqarfigitsiarparput savaateqarfimmi angerlarsimaffimmi atuartitsisarneq. Illit meeqqat aamma atuartittarnikuugakkit, illit qanoq taamani suleriaaseqartarpit? Saaqamut assersuunnalaartorujussuuvoq. Nammineq ilusilersortarpara meeqqakka suleqatigalugit, pilersaarusioqatigalugit, imaluunniit isumasiorfigalugit taamatut. Taava soorlu oqaatigereerpara ilinniartitsisutut naammassinikuunngikkaluarlunga uanga nammineq ilinniagara alla aallaavigalugu taava uanga nammineq meeqqat atuarfianni atuarallarama ilikkakkakka. Taava asimiilluni aamma pingaaruteqartorujussuaq una, qanoq oqaatigissavara. Uummammi pisumik, qanoq ilikkartitserusunneq. Ila uanga nammineq meerarivakka, killiffissiortariaqartarpakka, ullut tamaviisa ulloq unnuarlu ila najorpakka isigalugit. Taava nammineq killiffiit ilisimasarpakka, suut katakkiartuaarsimanerlutik suut pisariaqartinneraat soorlu. Qanoq. Uaniikami aamma atuarfiit iluanni klassip iluaniinerinnaannginnami silami imaaliinnaq soorlu ullaami unnumi ilaa meeqqakka uanga taakku ilagisarpakka. Taava silami suleqatigisarpakka, silami aallusseqatigisarpakka, angerlarsimaqatigisarpakka, igaqatigisarpakka, soqatigisarpakka. Taava tassani aamma soorlu savaasiviup iluani suliakkerneqaraangamik tassaniittarpoq aamma isaasalerlugu matematik. Qarasarsortillugit timitalerlugit. Soorlu kilogrammit allallu assigisaat, literillu eqqarsaatigalugit. Ja, taava immaqa tonseqaalunnermik savaat. Qanormi soorlu savaateqarfiit akornassinni misilittakkassinnik soorlu atuartitsineq eqqarsaatigalugu qanoq immissinnut immersoqatigiittarpisi imaluunniit misilittakkanik paarlaasseqatigiittarpisi? Uagut isorliunerusumiikkatta tikikkuminaatsumik soorlu Tupaarnakkunni sanilliulluta allamiippugut. Tupaarnakka uku imminnut aqqusineqarlutik tikittaramik imminnut. Taava uagut immaqa ukiukkut snescooterinik annerusumik savarniarneq eqqaasanngikkaanni. Taava kisimiiginnaavittarpunga. Taava nammineq sakkussanik katersisariaqartarpunga atuakkanik nammineq illoqarfimmi aallerlugu. Kisianni amerlanerpaaq ilinniartitseriaasera uanga immaqa uaniineruvoq, qanoq, qanimut meeqqakka atuartitsivimmi taakku assersuutigalugu 4-5 tiimit ullormut. Taakku avataatigut ilinniartittuaannavippakka sutigut tamatigut. Tupaarnaq, illit 14-iliinissappit tungaanut timerlerni savaateqarfimmiuuvutit. Angerlarsimaffimmi atuartitsinerni illit qanoq pissarsiaqarfiginikuuiuk? Ja. Uanga ilinniarsimasumik ilinniartitsisoqarnikuuvunga, tassa anaanara ilinniartitsisuugami. Taava eqqaamiugut atuariartarnikuupput, nalinginnaasumik immaqa marluk arfinillit missaanniillutik atuartarnikuuvugut, kisianni tamatta klassigut assigiinngiiaarlutik. Kisianni aamma eqqaamasaqaqaanga kisimiivillunga atuarnikuuninnik. Taava illoqarfimmi atuarnerminngaanniit, atuarfiit ingerlariaasianninngaanniit allaanerujussuarmi ingerlasarnikuuvugut. Tiimikinnerujussuuvugut, silamiinerisarnikuuvugut aamma, soorlu assersuutigalugu soorlu angajoqqaakka oqarsinnaapput, ullumikkut silami pingaarutilinnik suliassaqaratta ilissi ullumikkut frisuusi. Piffissaqannginnama atuartinnissatsinnik. Imaluunniit soorlu eqqaamasarpara aamma maaji qaamak naangajallugu freertarnikuusugut, tassani savaatillit ulapputtaramik savaaqqat inuujoqarnerini. Taava piffissaqarnatik atuartinnissatsinnut taava aamma uagut meeqqat suleqataasagatta. Taava kisianni Qaqortumut atuariartarnikuuvugut, immaqa aamma killiffigut takuniarlugit, atuaqatittunnut sanilliulluta qanoq inissisimanersugut. Taava kisianni eqqaamasaqanngilanga kinguleruttornikuusimanitsinnut, tiimikinnerisaraluaqalutta. Tassa angajoqqaata naluneq ajorpaat suna angusassarineqarpoq. Qanormi taamatut qanimut soorlu anaanamik atuartinneqarnermi pissarsiat qanoq ippa, soorlu atuarfiit allat misilinnikuugakkit kisianni taamatut savaateqarfimmi atuartuulluni pissarsiaq qanormita ittarpa? Uanga isumaqarpunga pissarsiaqarnartorujussuusartoq aamma anaanaga aamma allamik, eqqaamiorput aamma ilinniartitsisuugami. Taava aamma arlaatigut suleqatigiiffeqartarnikuupput taavalu meeqqat ikilluta piffissaqarfigilluartarnikooqigamittut arlaatigut aamma pissarsiaqaatigilluarnikorujussuuarput. Taava eqqaamasarpara soorlu illoqarfimmi atuariaraangama meerarparujussuup akornanni nappaagaluarluni soorlu tusaaneqarpiarneq allaanerujussuusarnikuuvoq. Taavalu ullut siulliit assorujussuaq itseertarnikuullunga eqqaamavara kisianni Aamma nuannersorujussuusarnikuuvoq soorunami meeqqat allat ilagalugit. Atangana illit savaateqarfimmiinnikuuit? Ajoraluartumik savaateqarfimmiinngisaannarnikuuvunga. Kisianni takorusuttakkama ilagivaa aamma tamakku savaateqarfiit. Taavalu aappaqariarama savanngersorujussuarmi. Oqarfigisarakku: Illunik savaatiliusussaagaluartutit. Kisianni kingorna oqarfigisara: Naa, immaqami savanngernermi nungoreersimassagaluarpatit. Unami immissinnut pilersortussaaneq taanna sulissutigisarassiuk, pinngitsoorasi aamma piumaffigerujussuartassuusi atuartitsinerup saniatigut aamma ilaa ukiut piffissap taamaalinerani angumerisassat. Aamma ulapittarsimassaqaasi. Tassa savaatillit tamarmik ulapittaqaat. Nuliaasut meerartaat ilanngullugit. Soorlu Tupaarnap oqaatigisaa soorlu savaaqiartitsinerup nalaani maaji naallugu atuarneq ajorpugut. Meeqqat suleqataasarami. Taava ukiakkat aamma savarniarnerup nalaani aamma tassani atuarnerput aamma piumamiilaartarpoq. Meeqqat aamma tassani savarniaqataasarami. Taava kartoffilinik aamma savaateqarnerup saniatigut kartoffilit, ruuat, salaatit naatittaratsigit aamma nammineq tamakku nerisarluartarput. Taava qallersuutiliorneq ukiakkat, ukiut naallugu pigisassat. Tupaarnaq naatsunnguamik illit tassa atuariartoravit, oqamisaarputit ittoortarlutit. Pikkunarsimassavat aamma? Taamani uanga 14-inik ukioqarlunga, soorlu inuusuttuaqqat ukiuinnaq ukioqarpunga, taava illoqarfimmi soorlu pisittut taamani pissanganartorujussuunikuupput soorlu misilittaarusulerfiit immaqa nalaaniikkama ukiukka taamani 14-inik. Imatut taamani allereerama itseertarnikuunngilanga, skooliammi aamma najugaqarnikuugama, savaatillit meeraatit allat najugaqatigalugit. Taamaammat soorunami angerlarsertarnikuuvunga suliassat uumasut angajoqqaakkalu maqaasillugit kisianni nuannertarnikooqaaq aamma feriani, ilaanni aamma weekendini angerlartarnikuugama ungasippallaanngimmat timerliit. Taava suut tamarmik soorlu ajornikuunngilaq. Erinarsoqatigiit nipi nunarput tamakkerlugu erinarsoqatigiinni ilisimaneqarluartut ilagivaat. Atangana Hansen, ilissi erinarsoqatigiinni nipikkunni ullumikkut killiffissi naatsumik oqaatigissagukku qanormita oqaatigineqarsinnaava? Tassa ingerlavugut ilaatigut ikilisarlutalu ilaatigullu amerleqqittarluta. Taanna ikilisarnerput uunga attuumassuteqannguatsiarami sungiusaasoqarnermut. Piffiit ilaanni sungiusaasussaaleqisaratta. Qanormi nutaanik ilaasortartaarniarneq qanormita ittarpa ilissinnut? Taanna eqqarsaatigalugu nikerarpoq. Inuusuttut amigaatigisarpagut. Ullumikkut qanoq. Soorlu meeqqat atuarfianni erinarsortarneq aallunneqanngippallaartutut isigisarpara. Immaqa qanoq. Atuartitsissutitut inissittuuguni. Taava kajungerinneqarnerussagaluarpoq. Tassa illoqarfimmi 17.000-it missiliorlugit inulimmi najugaqarpugut, maani Nuummi najugaqartuusugut. Taamatut erinarsoqatigiinni sungiusaasoqarniarneq qanormita ippa? Tassa ilaatigut sungiusaasussaaleqisarpugut. Kisianni qujanartumik massakkut Hanne Sundvig Immanuelsen uteqqinneratigut taanna aggustimi sungiusaasoqeqqilerparput. Kisianni piffissap ilaa sungiusaasussaaleqisannguatsiarpusi. Suu. Tassa qujanartumik ilaqaratta pattassinnaasunik. Taakkua iluaqutigilluartarpagut aamma ingerlaqqinnissatsinnut erinarsornermut. Tassa erinarsorneq, erinarsoqatigiit sammisussaatsigit massakkut Maniitsumi erinarsoqatigiit inuusuit nipaat. Piffissap imaalinerani akimmisaarfeqaraluarlutik sungiusartarput. Erinarsoqatigiit inuusuit nipaat Maniitsumeersut 1994-imi aallartipput. Taamani erinarsoqatigiinni erinarsoqataasartut 50-iusarsimapput. Piffissarli kingulleq qiviaraanni peqataasartui quliusut amerlanerpaagaangamik 15-iusarput. Ukioq manna allarpassuit assigalugit sakkortunaarsitsisimapput. Coronaqarnerata nalaani assut tassami iluamik sungiusavinneq ajorput. Taamaallaat poorskimut sungiusarpugut inuiattut ullorsiornissamullu. Taamaakkaluartoq inuusuit nipaat aalajangersimasunik pingaartitaminnik peqataaffigisaqartarput sungiusarnermi siunertaqartitsisartunik. Pingaarnerpaat tusarnaartitsivigisartakkagut juulli, juulleriartornera ulapaarfiunerpaasarpoq. Taava poorskimut sungiusartarpugut, taavalu inuiattut ullorsiornissatsinnut aamma sungiusartarluta. Inuuissiortut, katiffissiortut, allallu nalliuttorsiortut aamma qaangiinnarneqarneq ajorput. So, ullorsiortunut ullaakkut silatangiaasitsisarput, silatangiaartoqqusitsisarput taannalu pisinnaariaraangatta atortarparput. Tamakkulu eqqaamasassanik aamma nassataqartarput. Nuannersorpassuusarput, ilaanni illarfiusartut, kingumut qivialaarluni. Soorunami inuinnannguatta tamatta kukkulaartoortarluta. Taava kingumut qiviariaraangatta illarfigisaqaagut. Ulapaarfiullu nalaani erinaq atorluartaratsigu aamma iluartaqaluni oqilisimaarnani nipi anillugu. Erinarsoqatigiillu iluaqutaalluarsinnaasumik kissaateqarput. Erinarsoqatigiinnut iluaqutaangaassaqaat tassami nuutersornermi ilinniartitsinerit ingerlattartuuppata aamma aporfiusarami kattuffeqarpoq Qeqqata Erinarsoqatigiit, taakkua kisianni aamma aporfeqartarlutik aningaasat aporfiusarlutik kursusertitsinissamut. Ukiup seqernup pukkilisoq immaqa sumiiffippassuarni ukiup taamaasinerani erinarsorneqarnerit ilagisannguatsiarpaat. Uani ilanngutassiami tusarparput, nappaat corona aaqqissuussiniarnermut assigiinngitsunut killiliisoq. Atagana ilissinnut tamanna qanoq mita sunniuppa? Suu, tassa ilumoorpoq Paalup oqarneratut ukioq manna pisussaagaluartunut kalluaagami coronaqarneq. Qeqqani Erinarsoqatigiinni katerisimaartitsinissaagaluaq pikkorissaanertalik taanna pinngitsoorpoq, killilersuinerit aallartimmata. Aamma siuliani aningaasatigut tapiisartut, ila pisortaninngaanniit taperneqartarnissarput apeqqutaasorujussuugami pisussanut aaqqissuussinissatsinnut. Taanna aamma pinngitsoorami tapiisoqannginnera apeqqutaalluni, aamma taanna Paalu eqqaavaa. Qanormi sungiusarnissamut kajumissutsimut sunniuttarpa tassa ila tusarnaartitsinissat imaluunniit qeqqata erinarsoqatigiivini katerisimaarnissat allallu siunertat sungiusarnermi ila siunnerfilersueqataasarmata sungiusarnissamut kajumissutsimut tamakku pinngitsoornerit qanoq sunniuttarpat? Sunniuteqartinnaveersaartarpagut, tassami soorunami pakatsinerit pisarput, ila aaqqissuussinissaraluaq pinngitsooraangat. Kisianni nipimi taakkua aporfiginaveersaarlugit ingerlaartarpugut sungiusarnigut. Naak ilaatigut piffissap ilaani ikilisaraluarluta. Tassa nutartertuarnissami aamma erinnat sungiusagassat assigisaallu toqqartortaraat assigiit ilissi nipikkunni qanoq suleriaaseqartarpisi sungiusagassassinnik toqqartuinialeraangassi? Tassani sungiusaasoq ilaasortallu siulersuisullu ila peqatigiiffittut nipi ingerlagami. Ilaasortat siulersuisullu sungiusaasorlu ikioqatigiilluta toqqartuisarpugut. Ilaatigut sungiusaasoq siunnersuuteqarsinnaasarput. Kisianni aamma ilaasortat immersueqataasarput toqqartueqataallutik. Tassa ila erinaq immaqa ilaatigut 3-4 minutsit missaanni sivisussuseqartarpoq. Kisianni taassuma inunnut allanut tusartinnissaata tungaanut piariivinnissap tungaanut piffissaq qanoq annertutigisoq atortarpisiuk erinnap soorlu ataatsip sungiunnissaa tikitserlugu? Tassa assigiinneq ajorput. Erinnat ilaat ilikkaruminartarput. Ilaat ilikkaruminaatsuusarlutik. Tassani ilikkaruminartunik sungiusaraangat soorunami piffissaq sivikinnerusoq atortarparput. Kisianni aamma erinarsornermi peqataasarluni nuusersorneq ilaannikkut ila annerusumik, qanoq, minnerusumilluunniit sungiukkiartuaartaratsigu imaattoq. Nuutit isigalugit sungiusartarpugut. Maani aamma isersimasunnguagut erinarsornermik misilittagaqarput, tassamigooq, unniamigooq, savaatillit erinarsornermik nuannarisallit. Inge Nielsen, illit Ialikormiut kinguaavinni erinarsoqataasarputit. Ilinnut erinarsornerup nuannissusaa sunaava? Peqqinnarnermik, qiimanarnermik, nuannaarnarnermik. Taavalu uanga aamma ilitsoqqussarigakku, Igalikormiut ilaquttakka nipilersuataaginnaavissut, erinarsuataaginnaavissut, niperujuuginnaavissut, taamaarusaaginnaavissut. Taava aamma uanga angerlarsimaffinni, tassa angerlarsimaffitsinni aamma taamaattuaannarnikuuvoq. Tassa kisimiikkaluaraangamalu tassa appisimaarusaaginnaavittarpoq. Peqqinnarami. Ilaatigut ila oqaatigineqartartoq erinarsorneq tarnigissaatitulluunniit ilaatigut sunniuttartut, illit qanoq misigisarpiuk? Ilumoorpoq tassa. Qanorluunniit ulloqarsimatigigaluaraangama, ullut arlaanni soorlu nuannaanngiffik, immaqa pakatsiffik, aliasuffik. Taava eqqaasarpara taanna tassa erinarsorneq peqqinnarpoq, taava tassa appissipallattarpunga. Taava. Tuparna, illimmi? Ja. Uanga aamma pereriartorninni soorlu savaatillit ataatsimooraanganik erinarsorneq, erinarsoqatigiinneq atortorujussuusarpaat pattagiaasalerluni, taava uagut aamma meeraagallarattali soorlu erinarsoqataasarnikooqaagut, nuannarisorujussuuara aamma ittukkukka savaateqarfimmi aamma Najugaqarnikuugami tassani timerlerni. Taava eqqaamasarpara ittuga pattarujoortoq, taava ningiuga erinarsortoq, aamma uagut erinarsoqataalaartarluta. Tassa nuannarisorujussuuara. Kisimiivillunga appeqquneqarama appinnaviaavinngilanga kisianni erinarsoqataasinnaaqaanga nuannareqaara. Torrak. Tassa Aasiannut nuuttussanngorpugut Aasianni, Aasiaat nipaanni erinarsoqatigiit sungiusartut aamma alakkarterpagut. Aasiaat nipaat 1985-imi peqatigiiffittut aallartippoq. Taassuma siorna Aasiannut erinarsoqatigiunnikuuvoq peqatigiiffiup inuani. Taava 1985-imi ataatsimeersuarnerani peqatigiiffinngorpoq. Tassani anguniarneqarluni erinnat taallat ilerpassuutit tamakku erinarsuutaasinnaasut katersussat. Taavalu erinarsortartut ataatsimut peqatigiiffeqarnissaq. Aasiaat nipaanni ilaasortat 20-t missaanniipput, ilaasortallu ukiui assigiinngeqalutik. Ukioq manna qeqartoqarpugut ilaasortatsinni. Taavalu utoqqaanersarput 67-eqarpoq. Akunnaallisissagunik immaqa 40, 30 tamakku akornanniipput. Erinarsoqatigiinni arnat amerlanerupput. Siornalu CD-mik saqqummersitserneqarsimapput. Siorna nuuteeraliorpugut ukioq naalersoq. Aamma massakkut nuuteqqamik immiusseqqilerpugut. Siulersuisoqarnikkut ilaasortaqarnikkullu ajunngitsorujummik ingerlavoq. Maani illoqarfitsinni saaffigineqartarpugut nalliuttorsiortunut ilissinnut arlaatigulluunniit saaffigineqarnikkut, piumaffigineqarnikkut erinarsortarpugut. Qangaaniilli marlunngorneq aammalu sisamanngorneq nalinginnaasumik oqaluffimmi sungiusartarput. Kisianni massakkut immiussinerput peqqutaalluni maani saamut angerlarsimaffimminni sungiusartarput. Peqatigiiffiup sapinngisamik ukiut tamaasa Aasianni nunaqarfiit tamakkerlugit tikinniartarpaat kisiannili. Coronap nalaani pisussarpassuit unitsinnikkuupput. Ukioq manna 35-ni nalliuttorsiortussaagami Aasiaat nipaat. Ukiut 35-nngortorsiorluni. Taava pilersaaruterpassuugaluarput tassunga. Aamma tikitassat arlaqarnikuugaluarput. Kisianni massakkumut ukioq manna niaqornaarsuk taamaallaat tikipparput. Peqatigiiffik Aasiaat nipaannit pingaartinneqartunut ilaavoq. Massakkut ataqqinaammik ilaasortat marluupput. Taavalu tapersersuisut støttemedlemmit taasartagarput aamma arlaqarput. Ilaasortaqarnikkut ajunngitsorujuk. Peqatigiiffiup siulittaasuata peqatigiiffik piujuaannartinnissaa pingaartitaraa. Siullermik illoqarfimmut, nunaqqatitsinnut, taavalu illoqarfiit qanigisamut, nunaqarfiit qanigisamut. Taakku tikikulanerunikuuagut. Taava kisianni massakkut ilaasortagut ukkanneruakka peqatigiiffik piujuarnissaa eqqarsaatigalugu. Erinarsoqatigiit Ingerati Tasiilami 1983-imi pilersinneqarput. Kassettebåndit CD-llu saqqummersilaat katillugit arfineq-marluupput. Ingeratilermi erinarsoqatigiittartut 25 missaanniittut sapaatip akunneranut marloriarlutik sungiusaqatigiittarput, nalliuttanilu tusarnaartitsisarlutik. Tamatuma saniatigut immikkut qaaqquisoqartillugu erinarsortarput ukiumullu marloriarlutik nunaqqatiminnut tusarnaartitsisarlutik. Erinarsoqatigiit Ingeratilikkut ippassaq pulaarpagut. Kajuminnartoqaammi suitsinikuuttula aalajakkaaruuti ilaasortat. Eertattuaraavugut peqatigiippittut. Ingerlatsilikkit qanoq atatigivisi? Immiumitsinni ilitserneqarsimakkaajuilarpugut, titsiartaqartakkaajuilarpugut, kaleriagaaratta. Kajiminnartaraa taavali qanina. Tarnikkut pitsartinartaraa ankkaajummi qasisimattuni uppaliinni artaanni qaniitsimattuni tuisakkiaajartuni aninartarpoq. Attaanngilaq terapeertitsimattuni. Tasiilaq ingerlatsilillu immaqa aamma ataqatigiippajaarput. Soortungaat taaminna, oqartoqartarnera suuttut avalaaninngaanniit Tasiilap ilisarnaaliikaajuugaa ingerlatsileq. Alutornavipput tassa massakkut toqqaannartumik Tasiilamut attaveqartussanngorpugut. Tassa maanna attaveqarfigaarput erinarsoqatigiinni ingerlatsilikkunni siulittaasoq Mikkel Bianco. Mikkel, tamassa. Qujanaq. Aap, tassa nipaa kingusinaanngualaartarpoq. Tassa Mikkel Bianco, Tasiilami nunaqqatigiit akornassinni inuusuttuaqqat tulliullugu erinarsornermut poqissusaat qanoq ilikkajatiginerat illit qanormita oqaatigisinnaaviuk? Ilikkajaajupput ingammik, ukua nuulersorniittut aasiit soquliinnittarput, eertaannaq pulappiilarpaa erinarsorneq nuulersornertik. Qanormi ingerlatsilikkunnut ilanngukkaangamik soorlu tulliullugu erinarsoqatigiinni peqataanissamut piareersimatiginerat illit qanoq nalilersinnaaviuk? Takkuleqqaartumik soorunami paatsiveerinnalaarsinnaalerpoq erinnatsiama assigiinngitsut ataatsimut kattikkaangatta kisianni eertaannaq suiitsinartilerpoq. Tassa erinarsoqatigiit nipikkut erinnanik sungiusagassamiinnik qanoq toqqaaniartarnerat aatsaat tusatsiarparput. Ilissimi ingerlatsilikkunni erinnat sorliit sungiusassanerlugit qanormita ilissi toqqaanialeraangassi suleriuseqartarpisi? Toqqaalerpugut erinarsuulik kajaminnartortugut. Ingammik soorlu ukua nattiuttut poorski aamma juutti, taakkua kajaminnartortugut suisagassanik kalersuilerpugut. Taama nutaarsiassanik ujartortarpugut. Tassa soorunami erinarsoqatigiit ingerlatsilikkut tusarparput ima 15 angulli ilaatigullu immaqa amerlanerusinnaasarlusi inuit taama amerlatigitillugit sunamita erinaq nuannerpa taamatut aalajangerniarnermi qanormita aalajangerniarnersiittarpa? Eertaqalugimmi kiisami nikingaleranngutsimi tutsiarneq, taanna pingaarnerpaartaalerpoq. Ukua tusarnaartussavut eqqarsaatigalugu tusarnissami tusarnaartinniassagatsigit. Tassa sungiusarneq soorunami ilungersunarsinnaasarpoq kisianni aamma tusaamanartarpoq erinarsoqatigiinni peqataasartuni ilumoorsaaginnaavittoqarneq ajunnguatsiarpoq. Ingammik pauserninni nalaani, kappisoqatigiinni nalaani titsiartuni oqaluttuasaartarput ittagiilittaqaaq ilaanni. Tassa aamma maani pulaartoqaratta, ilanngutassiami isiginnaarpugut, ingerlatsilikkut erinarsortut. Inga illit Erinarsoqatigiit Tasiilameersut Inngeratsilik qanga ilikkarpigit? Immaqa CD-liaa siulleq eqqaamavara uanga saqqummermat. Aamma nuannarisorujussuuakka Inngeratsilikka. Aamma nuannarigaarakkit immaqa CD-liaani appittagaat tamaavisa tulleersinnaavakka. Taava nuannarigaarakku aamma meeqqama atoruseqartippaanga Inngeratsileq. Maannakkut aamma suleqatimik aamma taasalernikuuaanga. Qanormi tunumiusuaq aamma erinarsorujaasi aamma tassa. Tassami erinarsoqatiginniilluni aamma misilikkusunnassooq. Tassa aamma Igalikormiininngaanniit Tasiilamut appikkiarusuttartorujussuugaluarpugut. Qanoq tuunerpoq periarfissarsiorsinnaajatta. Kisianni pilerigeqqaarput aamma Tasiilamukassagaluarama aamma appeqatigissavakka Inngeratsilik. Tupaarnaq illimmi qanga ilikkaqqaarpigit? Uanga silatserpunga, juulimi iteraangama inimi anillallunga Inngeratsilikkut CD appinneqarsimasut, tusarnertorujorujorujussuit tassa juulli tamaavisa tassa itertarpunga Inngeratsilik appinneqarsimasoq. Taamaammat maannakkut soorlu Inngeratsilik tusaagaangakku imaattarpunga. Meeraaninni utersaarnartarluni. Atangana sungiusarnermi imminut qiimmassaqatigiissinnaaneq tassa aallakaatitat ilaanni taaneqariatsiartoq kisianni qiimmassaqatigiissinnaaneq qanilaarluni imminut ilikkarluni, qanoq pingaaruteqartigiva? Ataatsimuussuseqarluni immaqa taamatut. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga erinarsoqatikka arlallit tusartarpakka imatut oqaasertalersuisut soorlu anersaakkoq qatanngutikka ilaa soorlu taamani imminut taasinnaasarput. Qiimmassaqatigiittaqaagut aamma. Ilumoorpoq qanoq erinarsornerup inummut tunniussisartiginera misigiuaannarparput taanna, erinarsoriarneri tamaasa. Aamma utertitsiffigineqartarluni aamma inunninngaanniit nuannertarpoq qujallutik nuannisarsimallutik erinarsorfigineqaraangamik. Tassa erinarsornerup nuannersuata siammartertarnera aamma Inngeratilikkut misilittagaqarfigilluarpaat nunatsinni illoqarfiit arlallit saniatigut Danmarki taavalu aamma Europami nunat arlalissuit Inngeratilikkut tikittarnikuuaat. Mikkili ilissi nunani assigiinngitsuni angalasarnissinni, nunat assigiinngitsut tikittarassiit tusarnaartitsivigisimasassinni sunamita illit alutornarnerpaatut eqqaasinnaaviuk? Præstimi festivali 2012-imi taanna puigunaannerpaavoq, 11 millionit sinneqartut peralaammat tamaani tattani. Qanormi inunnik taama amerlatigisunut appinnialernermi qanormita misigissusersiippa taamanikkut? Ja, nalunngigaluarpara erinarsuuliuk, ukua tekstilaat paasisinnaanngikkaa kisianni erinaq taanna tiguartornassusaa tunniutsinnaalatta annerpaartaavaa. Qanormi taamatut soorlu nunanut allanut imaluunniit illoqarfinut angalagaangassi appisimaarnerup saniatigut taamatut nuannersunik imminut qiimmassaqatigiittarneq qanoq atortigisarpisiuk? Ja, tusarnaartilaarnikkut kisianni unnukkut unnussioraligiittarpugut assigiinngitsunik oqaluttuassaattut titsiartut ilaanni alianarsinnaaleqquttuleraligiinni kisianni tamaasa misigilarparput. Aamma immaqa nunani allani angalallattaasartugut misigisannguatsiarparput. Nunanut allanut tikisimagisatsinnik tikikkaangatta nalorsarluta immaqa kalassilaartarluta. Ilissimi tamakku tungaasigut arlaannik aamma naammattuuisarpisi? Eqqaamalaqarpianngilara, eqqatsiminerpunga aatsaat nunanatani angalaralaalerpunga. Guitarmi mittarfimmi tammarnera taannaannaq eqqaamalerpara. Qujanarmi nassaareqqissimammatsi imaallaat unnuk manna maani aallakaatitsinermi peqatigivatsigut. Taava tassa aamma unnuk manna aallakaatitsinermi eqqaaneqallattaasut ilagivaat corona pissutigalugu aaqqissuussassaasimagaluartut assigiinngitsut taamaatiinnarneqarmata, aamma erinarsoqatigiit peqataaffigisassaralugit taamaateqartut. Ilissinnummi taanna corona qanormita sunniuteqarpa? Uanga aamma ukiut kiitta pilersaarutitilaartikkaluarpugut Frankrigimut angalaqqinnitsamut kisianni aamma covid-19 takkimmat tamakkua pilersaarutittoqarmi unitsinneqarpoq. Qanormi tassa ataasiarasi maanga Kitaanut erinarsoriartarnikuuvusi, qanoq qaqugumita maani tusarnaaqqissinnaassuatsigit? Neriuppunga pilitsigitsigimaartut taakkua peqqulaanerpaartaalerput, nunatsinni angalaneq akisuneruussuani, Europamut akigittiivoq, taamaammat Europamut saaqqittarpugut nunatsinni akisuneruussuaq angalani peqqutaattunik. Taava maanna sungiusartusi tassa ilanngutassiami takutsiarparput. Pisussaq tulleq piareersarfigisarsi sunaavamita maannakkut taava? Sapaatsuarnersaanut tutsiaqattaarnissaat taavali aamma juulikoncert juullimut tusarnaartitsineq taava juulliaraq taama juulleruussuaq. Mikkel Bianco, qujanarujussuaq unnuk manna aallakaatitsinitsinni Tasiilami erinarsoqatigiit Ingeratilikkunni ingerlanissinnik misigisakkassinillu taamatut avitseqatigisinnaagatsigut, unnuk naalluarniarisiuk. Qujanarsuaq. Tassa aallakaatitsinerput naammassinialissavarput. Tassa unnuk manna pulaartugut tassaapput Mikkel Bianco, tassa aatagiinnaq assiliivik aqqutigalugu pulaaqataavoq. Savateqarfimmi ukiorpaalussuarni najugaqarsimasoq Inge Nielsen, taavalu Tupaarnaq Bjerre Motzfeldt, kiisalu erinarsoqatigiit Nipikkut siulittaasuat Atangana Hansen. Unnuk manna taamatut maaniiqatigisinnaagatsigu qujanarujussuaq. Eqqaamallugu Illeq, tassa Illeq tulliani aallakaatitsisussaavusi samanngorpat. Unnummullu aallakaatitsineq naammassiussaq tamaanga killipparput, tullissaani takuss, unnussiorluarisilu.